Governante sira kontinua koordena servisu iha pós-adezaun ASEAN. Membru governu sira iha kinta semana ne'e partisipa iha reuniaun interministeriál ASEAN ne'ebé mak lidera husi xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão. Nune'e hafoin sorumutu, Vise-Ministra Asuntus ASEAN esplika, liuhusi enkontru ne'e kontinua koordena servisu iha pós-adezaun ba organizasaun rejionál ASEAN hodi kumpre no kompleta akordu sira ne'ebé mak sei finaliza iha pós-adezaun. Tanba iha pós-adezaun, Timor-Leste presiza finaliza tan akordu hamutuk 48 kona-ba asuntus ekonómikus durante tinan rua nia laran, hodi asegura integrasaun rejionál ida ne'ebé mak di'ak no fasilita atividades komérsiu nian. Ohin ajenda ne'ebé ke ohin ita-boot sira akompaña, ita ko'alia kona-ba saida mak ita halo depois ita fila mai husi Malázia, depois ita sai tiha membru plenu. Primeiru, to'o mai husi Ministériu dos Negósius Estranjeirus, husi Ministru rasik iha Konsellu de Ministrus aprova ita-nia deklarasaun de admisaun hanesan membru plenu, depois lori ba ratifika. Tanba ne'e prosesu legál ne'ebé ke ita presiza tenke halo. I halo tiha ida-ne'e, ita-nia misaun iha Jakarta ba ASEAN nian mós entrega ou depozita ita-nia akordu sira ne'ebé ke ita hola parte ona, sai ona Estadu parte, ba iha Sekretáriu-Jerál. Ne'ebé ida-ne'e ita konklui ona, entaun, tuir fali mai, ita mós, ita-boot sira ohin rona katak ita komesa tenke haree ba forsa de traballu. Tanba sasán barak tebetebes, husi parte tékniku nian, to'o ministru sira, to'o parte to'o simeira nian, barak tebetebes ke ita presiza haree, tanba akordu sira ne'ebé ke aprovadu iha simeira rasik, ou iha nivel ministru sira-nian, ou nivel SOM sira-nian, ne'e vinkulativu. Agora, oinsá mak ita implementa? Implementa para depois kontribui ba objetivu rejiaun nian. Entaun, ita hanesan Estadu membru ida, ita hakarak ka lakohi, ita mós iha responsabilidade para halo asaun konkreta sira, hodi asegura implementasaun ba akordu ne'ebé ke ita sai parte. Ha'u informa ona antes katak ita só bele benefisia de'it husi akordu sira-ne'e, benefisia husi ita-nia integrasaun rejionál, kuandu ita implementa ita-nia kompromisu sira. Ida-ne'e mak importante. Tanba ne'e mak tenke ser iha duni interministeriál ne'e regulár, lideradu por Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, para depois kada ministériu, liñas ministeriais sira ne'ebé ke hala'o servisu, tuir pilár ne'ebé ke tutela ba kada ministériu sira-nian, asegura katak sira implementa kompromisu sira ne'ebé ke ita iha ba rejiaun, tanba ita hakarak mais integradu iha futuru, para asegura integrasaun di'ak liután. Fó hanoin fali katak iha loron 26 fulan Outubru foin lalais ne'e, liuhusi simeira ne'ebé mak realiza iha Kuala Lumpur, Malázia, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba daa 11. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.